Tang namong. Layar Angkasa feat. Bintang tamu. Kèyongan, kèyongan. Tang orèng kèyongan. Tèmor, Bang. Kape, Dan. Kape, kape. Man, Man. Kape laju, Man. Senengin. Kapten muda. Pasang ni, ni, jangan. Ah, menang, menang potè. Andin Agus. Menang potè. Bojoku. Aduh, Pak banyak sang. Man! Man, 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 man! Sapè? Hah? Iyâ. Nyalip kocok di marina. Adin Man Iqbal tengah. Ya, iya, siap. Ya, ya, siap, siap, itu. Ya. Layar angkasa, bintang tamu. Tangan lewat. Nggak apa-apa. Bo, bo. Bo. Agus anu, parsen, Pak. Agus dua-dua ini. Andin Agus, Can. Agus Parse. Iya, Agus Parse ya. Agus Parse. Ya, Pak, kalah, kalah, dulu dinaro. Make, segera pun kulkul. Medali lah. Biawak dia, biawak balak. Biawak balak. Aku dinyawa kan apa gitu. Ada lagi tak maju. Ini tong-tongan dari dicetak.